Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Яваплӑх илнӗ, эппин пурнӑҫламалла. Михаил Игнатьев ҫурт-йӗр вӑхӑтра туса пӗтереймен строительство организацийӗсене пурлӑха сутма тивсен те ӗҫе вӗҫлемелле терӗ. Чуна уҫакан, кӑмӑла ҫӗклекен музыка инструменчӗ Етӗрнере купӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Пуҫламӑшӗ пур. Шупашкарти технопарк ачасене ҫитес ҫул йышӑнӗ пӗр харӑс 1000 ача пӗлӗвне ӳстерӗ кунта. Паян Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 129 ҫурт ҫӗкленет. 114 хваттерне ҫынсем пая кӗрсе туяннӑ. Кун пек объектсем пуринчен ытла Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче. Анчах та ҫурт тӑвакансенчен хӑшӗ-пӗри хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫласшӑн мар. Йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла, ку тата ытти ыйтусене тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫуртсене вӑхӑтра хута яман организацисене административлӑ явап тыттарнӑ. Вӗсен йышӗнче Алза, Победа, Ютон, Кротанстрой, Суор, Распан пӗрлешӳсем. Лару-тӑру, паллах, ҫынсене пӑшӑрхантарать. Михаил Игнатьев кунта алӑ усса лармалла мар терӗ. Ҫуртсене хӑпартакан организацисем хӑйсем ҫине явап илнӗ. Анчах та ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫламан. Урӑхла каласан, улталанӑ пулса тухать. Енчен те ҫынсене вӑхӑтра хваттерпе тивӗҫтермеҫҫӗ пулсан хӑйсен пурлӑхне сутчӑр, яваплӑха пурнӑҫлаччӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри парӑма кӗрсе кайнӑ предприятисен ҫине тӑрса ӗҫлемелле терӗ. Бюджет тытӑмӗнче шалупа парӑм ҫук, анчах та патшалӑх предприятийӗсенче пур. Чӑвашавтотранс йывӑрлӑхра. Ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлемесен вӗсем тӳрех влаҫра ӗҫлекенсене сивлеҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Трактор тӑвакансен завочӗн шӑпи те тимлӗхре. Ҫитес вӑхӑтра предприятие чӗртсе тӑратасси пирки Внешэкономбанкӑн сӑнав канашӗ иртет. Предприятин малашлӑхӗ пур. Заводра ӗҫлекенсенчен чылайӑшӗ хальлӗхе отпускра. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ӗҫе тухӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Ларура коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли тарифсен улшӑнӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсем ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӳсӗҫ. Ҫӳп-ҫапа утилизацилемелли хака вара хальлӗхе ҫирӗплетмен-ха. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр киловатт электроэнергишӗн хулара пурӑнакансен 3 тенкӗ те 11 пус, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен 2 тенкӗ те 18 пус тӳлемелле пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ тарифсен инфляци шайӗнчен иртмелле мар терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Кӑҫалхи бюджет мӗнле пурнӑҫланнине паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Улшӑнусем сывлӑх сыхлавӗпе культура тытӑмне пырса тивӗҫ. 2016 ҫулӑн тӑкакӗсемпе тупӑшӑвне шута илсе Чӑваш Ен бюджечӗ 282 миллион тенкӗлӗх ытла ӳснӗ. Хушма укҫана тӗпрен илсен сывлӑха сыхлас ӗҫе аталантарма ярӗҫ. Медицина хатӗрӗсемпе эмел туянма, васкавлӑ пулӑшу машинисене ҫӗнетме тата больницӑсене тӗпрен юсама 195 миллион та 900 пин пӑхса хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑри онкологи диспансерӗнче ҫӗнӗ йышши лаборатори йӗркелеме те укҫа пӑхса хунӑ. Ҫак тӗллевпе 16 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Тепӗр 51 миллион та 200 пине культура аталанӑвне хывӗҫ. Ҫав шутра культура ҫурчӗсен пурлӑхне ҫӗнетес тата театр артисчӗсем валли тумтир туянас тӑкаксем. Республика бюджечӗн тупӑш пайӗ кӑҫал 41 миллиард та 266 ытла миллион тенкӗпе, тӑкакӗсем 43 миллиард та 836 миллионпа танлашаҫҫӗ. Дефицит 2 миллиард та 570 миллион тенкӗ. Канашлура Чӑваш Ен наци телевиденийӗн аталанӑвне те сӳтсе яврӗҫ. Хальхи вӑхӑтра канала кабель урлӑ ҫеҫ пӑхма май пулнӑ пулсан, ҫӗнӗ ҫултан кӑларӑмсене спутник телекуравӗпе кӑтартма пуҫласшӑн. Ҫавна май ялсенче пурӑнакан ентешсем те, ытти регионти чӑвашсем те тӑван республика пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашма пултарӗҫ. Халӑх тахҫанах ӗмӗтленнӗ тӗллеве пурнӑҫлама 26 миллион та 691 пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Канмалли кун пӗтӗм ҫӗршывӗпе чи ҫывӑх ҫынсене халалланӑ уяв Аннесен кунӗ пулчӗ. Хӗрарӑм сывлӑхӗ пирки вара регионсем хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Амӑшӗсен кунне патшалӑх шайӗнче пирӗн ҫӗршывра 18 ҫул каялла паллӑ тума йышӑннӑ. Унтанпа чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарникунӗнче чи ҫывӑх ҫынсем, аннесем, салам сӑмахӗсем йышӑнаҫҫӗ. Конференцие пухӑннисене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре ача амӑшӗпе ачалӑх институтне патшалӑх енчен пулӑшасси тӗп тивӗҫсенчен пӗри пулнине асӑнчӗ. Ҫирӗп ҫемье патшалӑх тӗрекӗ терӗ вӑл. Амӑш тени вӑл питӗ яваплӑ ят. Нумай-нумай ӗҫлемелле, нумай-нумай хытӑран та хытӑ пӗтӗм чӗре ӑшшине ачасене парса тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтермелле. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн амӑшӗсем ашшӗсемпе пӗрле тӗрӗс-тӗкел усраса ҫитӗнтерсессӗн ачисене сӑпайлӑхлӑ пулма вӗрентсессӗн, сӑпайлӑ пулма вӗрентсессӗн, ҫавнашкалах пӗтӗм чӑваш халӑхӗн. ытарлӑхне, пуянлӑхне парсассӑн пирӗн ачасем вӗсем Раҫҫей Федераци патриочӗсем пулаҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наукӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Мускаври Евдокимов ячӗллӗ патшалӑх университетӗнчи хирурги факультечӗн кафедра заведующийӗ Лейла Адамян конференцие ирттерме Чӑваш Ене ахальтен суйламаннине асӑнчӗ. Регионта ҫемье тени пысӑк вырӑн йышӑнать, ҫавӑнпа та ҫӗршыври паллӑ ӑсчахсем ирттернӗ лекцисем ҫемьере, обществӑра малашне тата та ырӑ улшӑнусем тума пулӑшасса шанатӑп терӗ вӑл. Наукӑпа практика конференцийӗ вӑхӑтӗнче акушерствӑпа тата гинекологипе ҫыхӑннӑ чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Лекцисенче хӗрарӑм сывлӑхӗ пирки вӑхӑтра диагностика туманни мӗнле йывӑрлӑхсем патне илсе ҫитернине сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин. Чӑнах та мӗнле пысӑк телей ҫӗр ҫинче анне пурри, кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, вӑр-варскер. Вӑл кирек ӑҫта та ӗлкӗрет, хӑйӗн пепкисене усалран сыхлать. Шупашкарти 14-мӗш ача садне ҫӳрекенсем амӑшӗсене ҫапла хаклаҫҫӗ. Анне кунне халалланӑ уявра шӑпӑрлансем аслисене те вӑйӑ картине тӑратрӗҫ. Анне юратӑвӗнчен шанчӑкли, пархатарри урӑх мӗн пултӑр? Эпир миҫе ҫулта пулсан та аннешӗн яланах ача вырӑнӗнче. Хаклӑ ҫыннӑн ыр сӑмахӗ хавхалантарса, йывӑр вӑхӑтра пулӑшса пырать. 14-мӗш ача садӗнче уява йӗркелекенсем тӗрлӗ халӑх пуянлӑхне кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Юрӑ-ташӑра та, сӑвӑ-кӗвӗре те палӑрчӗ ку. Тутарла, ҫармӑсла, вырӑсла, чӑвашла. Анне сӑмах пур чӗлхере те ҫепӗҫ те лӑпкӑ илтӗнет. Ҫакӑн пек уявсем садикре нумай иртнӗшӗн яланах иртсе пыраҫҫӗ пирӗн. Эпир садик уявсем хатӗрлесе пынӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Чӑвашсен питӗ нумай юрӑ-кӗвӗ, хӑйне май пултарулӑх. Эпир паян ачасемпе пӗрле ташласа, юрласа хамӑр пултарулӑха кӑтартрӑм. Ачасем чӑвашла пӗлни питӗ лайӑх. Яланах вӗренсе пыччӑр вӗсем чӑвашла та пирӗн эпир хамӑр пӗлнине вӗсене хӑварса параҫҫӗ. Ҫак ача садне ҫӳрекенсем тӗрлӗ халӑх вӑййине те пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсем ал татмалла выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Выляса киленнӗ хыҫҫӑн ачасем ушкӑнсене пайланса ал ӗҫне пикенчӗҫ. Кулленхи пурнӑҫра та аппаланма пулать вӗсемпе, ан ӳркен кӑна. Ҫак уявсем, ман шутпа, ачасене, ҫитӗнекен ачасене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен хӑйсен ҫемьери традицисене, традицисемпе пӗрле паллашса ҫитӗнмелле. Мӗншӗн тесессӗн кайран вӗсем ҫитӗнсессӗн вӗсем хӑйсен ачисене уже паллаштарма пултараҫҫӗ ҫак йӑла-йӗркесемпе. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Игорь Зверев. Ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче «Кванториум» ятлӑ технопарк тӑваҫҫӗ. Килес ҫулта ачасене йышӑнма хатӗр пулӗ вӑл. Унта шӑпӑрлансем хушма пӗлӳ илме пултарӗҫ, тӗрлӗ проектсем хатӗрлесе хӳтӗлеме майсене те туса парӗҫ. Хальлӗхе кунта виҫӗ хутлӑ технопарк пулать тесе калама иртерех-ха. Ҫара стенасем урайне те бетон тин сараҫҫӗ. Ӗҫе ҫӗнӗ ҫула хӑварас мар тесе раштав уйӑхӗ вӗҫӗччен сӗтел-пукансене те вырнаҫтарса лартма тӗллев лартнӑ. 2017-мӗш ҫулта кунта пиншер ача вӗренме килӗ тесе пӗлтерет вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров. Техника паркӗнче аслӑрах ҫулхисене ултӑ енӗпе вӗрентӗҫ. Микроэлектроника, робототехника, биотехнологи тата ытти те. Кашни уйрӑм валли ятарлӑ программа тата ыйтӑмсем пулӗҫ. Ачасемсӗр пуҫне кунта вӗрентекенсем те квалификацине ӳстерме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑх академийӗнче ҫамрӑксем Чӑваш Енӗн пулас ӗҫченӗсем ятпа иккӗмӗш форум иртрӗ. Унта предприяти ӗҫченӗсем, республикӑри тӗрлӗ учрежденире вӑй хуракансем, ӑсчахсемпе вӗрентекенсем, студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Форумӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен ӑс-хакӑл шайне тата пултарулӑхне кӑтартасси. Паянхи организацисен ӳсӗмӗ ҫамрӑк ӗҫлекенсенчен нумай килет. Вӗсем ҫӗнӗ шухӑшсемпе пуян теҫҫӗ организаци ертӳҫисем. Ҫавӑн пекех форумра бизнеспа тата ҫемьепе ҫыхӑннӑ актуаллӑ ыйтусене те сӳтсе явма тӑрӑшрӗҫ. Чылайӑшӗ студент чух ҫемье ҫавӑрать. Кайран ӑна пӑхма тивӗҫлӗ ӗҫ шырама тытӑнать. Форумра ҫамрӑк предпринимательсене тӗрлӗ енчен пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Усламҫӑ вӑрттӑнлӑхӗсене ытларах пӗлес тесе хӑшӗ-пӗри иккӗмӗш хут ҫак тӗлпулӑва килнӗ. Эпир ку проектра иккӗмӗш ҫул. Выляса илесшӗн кӑҫал эпир кубок. Мӗншӗн тесен пирӗн пур команда, пурте тавлашаҫҫӗ, ҫӗнтересшӗн. Эпир те ҫавӑнпа ҫакӑнта килнӗ. Кӑҫал пирӗн ача садӗнче питӗ нумай ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Эпир пӗрремӗш ҫӗнтерӳ пирӗн пулса прорыв. Унта выляса илнӗ эпир пӗрремӗш место. Ҫавӑн пекех кашнин алла илнӗ професси ҫинчен пӗчӗк курав кӑтартса памалла пулнӑ. Ыттисен вара сӑмах мӗн ҫинчен пынине ӑнкарса илме тӑрӑшмалла. Тӗрлӗ номинацире мала тухнисем – ҫӗнтерӳҫӗсем, Перекет банкӗн ҫамрӑкӗсем, Ылтӑн пулӑ ача садӗнче ӗҫлекенсем тата темиҫе предприятин яш-кӗрӗмӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин. Канмалли кунсенче Раҫҫейре чи пултаруллӑ чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Конкурсра 11 регионта пурӑнакан чӑваш хӗрӗсем хутшӑнчӗҫ. Илемлӗх конкурсӗсем авалхи Грецире пуҫланса кайнӑ. Ӑс-тӑнпа илем тупӑшӑвӗнче ун чухне иккӗмӗшӗ ҫӗнтернӗ. Паян пултаруллӑ чиперккесем хитрелӗхӗпе ҫеҫ мар, хӑйне евӗрлӗхӗпе те палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри конкурсӑн тӗллевӗ вара чӑваш чӗлхипе йӑли-йӗркине пӗлекен хӗрупраҫа тупса палӑртасси. Уйрӑмах тав тӑвас килет регионсене, мӗншӗн тесессӗн вӗсен хальхи ҫӑмӑл мар вӑхӑтра, йывӑр вӑхӑтра та ҫак чӑвашсем уйрӑмах хӑть Иркутскинчен тытӑнса Мурманскна ҫитиччен пурте хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн йӑласене ҫӗклентерме тытӑнчӗҫ. Вӑл питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Вот, мӗншӗн тесессӗн культура вӑл мӗнле пур халӑхӑн та хӑйӗн культури вӑл, унӑн пичӗ куҫӗ тесессӗн те юрать. Ханты-Мансийск, Ямало-Ненецк автономи тӑрӑхӗсем, Мурманск хули, Чӗмпӗр, Самар, Тюмень облаҫӗсем, Тутар, Пушкӑрт, Крым тата Чӑваш Республики. Конкурсра 11 регион ял хулинчен 31 хӗр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пӗри паллашнӑ чухне хӑйӗнпе кӑсӑклантарма тӑрӑшать, тепри ӑс-хакӑлпа е ташӑ-юрӑпа тӗлӗнтерет. Виҫҫӗмӗшӗ вара чӑваш апат-ҫимӗҫне хатӗрлеме ӑста. Хӗрсен пултарулӑхне тӳресемпе куракансем пилӗк тупӑшура хакларӗҫ. Туссем, хампа паллаштарам, хам ҫинчен каласа парам. Хитре ят тупнӑ ман валли эп Соловьева Натали. Юрлап, ташлап, юмах ҫырап, ӳкерме те пултарап, Шупашкарта вӗренеп, юрӑҫӑ пуласшӑн эп. Пикесем пурте илемлӗ, анчах вӗсен хушшинче пуринчен те уйрӑлса тӑраканнине палӑртмалла-ҫке. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе Тутарстан Республикинчен Ҫӗпрел районӗнчен килнӗ Ксения Романовӑна ҫитекенни пулмарӗ. Хусан университечӗн студентки чӑваш йӑли-йӗркине тутар ҫӗрӗнче упраса хӑварас тесе тӑрӑшать. Ытларах кӑмӑл чӑвашсем патне туртать. Хусанта эпир чӑваш студенчӗсем ҫамрӑксен аталан ушкӑнне йӗркелерӗмӗр. Тӑван чӗлхене тата культурӑна кӑтартакан, аталантаракан мероприятисем йӗркелесе ирттеретпӗр. Ытти халӑхсен культурипе те паллашатпӑр. Кӑҫалхи конкурса ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗ. Чӑваш Ен тулашӗнчи чи пултаруллӑ пике ята икӗ хӗр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Ангелина Адамовӑпа Ямалпа Ненец автономинчи Муравленко хулинчи Екатерина Сафронова тивӗҫрӗҫ. Конкурса раштав уйӑхӗн вӗҫӗнче наци телевиденийӗн эфирӗнче пӑхма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоколев, Расиль Мухаметов. Етӗрнери культура ҫуртӗнче купӑсҫӑсемпе такмак калакансем конкурса пуҫтарӑнчӗҫ. Иккӗмӗш хут ҫеҫ иртет пулин те тупӑшӑва Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Элӗк районӗсенчен чӑваш юрри-кӗввине кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Купӑсҫӑсемпе такмакҫӑсен конкурсне Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ Виктор Егоров пуҫарса янӑ. Вӑл хӑй ачаранпах купӑс каланӑ, анчах та 90-мӗш ҫулсенче культура тытӑмӗнчен урӑх ҫӗре ӗҫлеме куҫнӑ та 30 ҫула яхӑн алла купӑс тытман. Икӗ ҫул каялла хам выляма пуҫларӑм. Хам выляма пуҫланипе Тури Ачак ялне килсе ӗлӗкхи гармонистсемпе паллашрӑм. Вӗсене пуҫтартӑм, ҫитсен саккӑрӑн. Вот ҫавӑнта пирӗн те шухӑш пуҫланчӗ купӑсҫӑсен конкурсне ирттересси пирки. Кӑҫалтан конкурса Виктор Егоров хӑйӗн вӗрентекенӗн Аркадий Айдакӑн ятне пама сӗннӗ. Муниципалитет администрацийӗ килӗшнӗ. Конкурса хутшӑнакансем те ку хыпара хӑпартланса йышӑнаҫҫӗ. Вӑл колхоз йӗркелӳҫи пулин те культурӑна яланах хисепленӗ, пур енлӗн аталантарма тӑрӑшнӑ теҫҫӗ. Вӑл ҫӳрен чухне те вот председателем ӗҫленӗ, почта уйрӑмне пырать правлени ҫуртӗнчех те ялан юрласа ҫӳретчӗ тет. Юрӑ вӗт-ха кӑмӑла ҫӗкленӗ. Унӑн мӗнле юррине астӑватӑр? Вӑл питӗ юрататчӗ-мӗн. Акӑшӗ ӑҫта Аятӑлта, чӗпписем ӑҫта, тинӗсре нумай ун юратнӑ юрӑсем. Сергей фольклор, халӑх фольклор ушкӑнне 30 ҫул ертсе пыратӑп. 63-мӗш ҫултанпа ӗҫлеме пуҫларӑм. Вара Аркадий Павлович калать, Юля, тет, эсӗ тӗрӗс турӑн, тет. Юрлама-ташлама ман ӗҫе хӑварас мар юбилейне халӑх юррине пуҫтартӑн, тесе мана тав сӑмахӗ каларӗ. Такмакҫӑсене тата купӑсҫӑсене жюри тӗрлӗ номинацире хакларӗ. Тӳресен йышӗнче районти культура ӗҫченӗсем те, республикӑри паллӑ композиторсем те пулчӗҫ. Юрий Кудаков ҫак конкурса республика шайӗнчи фестивале ҫаврӑнма сунчӗ. Купӑсҫӑсем вара конкурс вӗсемшӗн музыка шкулӗ вырӑнне пулнине палӑртрӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ятарлӑ професси илмен. Ку тупӑшура вара пӗр-пӗринчен ӑсталӑха вӗренеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе купӑс янӑравлӑхӗпе те, унӑн илемӗпе те мухтанаҫҫӗ. Янраттарса юрлар-и те пурте пӗрле юрлар-и, янраттарса юрлар-и те пурте пӗрле юрлар-и. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Ҫирӗп сывлӑхлӑ ҫын чунӗпе те ҫирӗп, ӗҫре те ӑнӑҫуллӑ. Ҫакна патшалӑх влаҫ органӗсемпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра тӑрӑшакансем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Черетлӗ спорт уявне вӗсем Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Канаш, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри спартакиадӑна кашни районпа хуларан чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитнӗ. Спорт уявне ирттересси пирӗн республикӑра хӑйне евӗр ырӑ йӑлана ҫаврӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне вара чи хастаррисем тата тивӗҫлисем ҫӗнсе илессе шанатӑп, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май. Питӗ ӑнӑҫлӑ ӑмӑрту тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен пӗтӗм министерствӑсем ҫак муниципалитет пирӗн пурте хутшӑнаҫҫӗ. 15 ӑмӑрту енӗпе ҫулталӑк хушши самый вӑйлисене ҫак спартакиадӑра пӑхса тухатпӑр. Пурне те килӗшет ҫак спартакиада. Мӗншӗн тесен спорт вӑл пурне те пӗрлештерет. Дартс турнирӗнче спартакиадӑна килнисем тӗл перес енӗпе тупӑшрӗҫ. Пӗрре пӑхсан ку пӗрре те йывӑр мар пек туйӑнать, анчах та мишень ҫаврашкине лектерме пурте пултараймаҫҫӗ. Финанс министерствин ӗҫченӗсем ку енӗпе чи ҫаврӑнӑҫуллисем пулчӗҫ. Шывра ишес енӗпе те тупӑшу питӗ хӗрӳ иртрӗ. Арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Спорт министерствипе Шупашкар хула администрацийӗ мала тухрӗ. Пӗрисем ишсе тупӑшрӗҫ пулсан, теприсем вара волейбол лапамӗнче сетка урлӑ пӳске ҫапса ӑмӑртрӗҫ. Ку спорт тӗсӗнче Элӗксене ҫитекен пулмарӗ. Федераци службисем хушшинче ҫӗнтерӳҫӗ ятне Пенси фончӗ Чӑваш Енрин управленийӗн тивӗҫ пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхиллех дипломсем, медальсемпе кубоксем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.